Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Dibayun orang sanggapan puji-puji salam syukur hadirat Rasulullah taala rehna dina wengi ayeuna urang masikeun pacanan nu cukupan nikmatan ikramina kenikmatan iman sanareng Islam. Salawat sareng salam pila punang sanggakeun ka junjungan alam wasana kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi ka 17 ka 18 dina Ramadan. Tangkosna pemiurang tolak ilmu dina ganjaran berlipat-lipat. Jadi mulai orang berangkat di bumi lagi ke harapan orang bakung semangat deui dina tolak. Dina wengi ayeuna urang cobi guar akhir-akhir hadis arba'in Imam Nawawi. Sadayana ya 42 arba'in teh sabangsa 40 begitu. Nah, dina hadis ka-40 hiji ieu teh ngabahas perkawis kumaha urang tunduk kana ajaran Rasul anu dicandak ku Gusti Rasul. Urang bacakeun urang eta. An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin As. Ieu teh diriwayatkeun teh ti Abi Muhammad teh kunyahnya itu bapana Muhammad. Saha eta Abdullah teh bapana Muhammad. Abdullah nu mana? Abdullah putrana Amr bin As gitu nya. Amr bin As pasti langsung gitu ya. Amr bin As. Nah itu putrana Amr bin As. Amr bin Abdullah teh kawit nama namina teh sanes Abdullah. Kawit nama disandarkeun ka kakekna teh namina teh Al-As kan kata Amr bin As. Jadi kakekna si Abdullah teh Al-As. Kawit nama namina teh Al-As jadi disamikeun sareng kakekna. Tapi kuku si Rasul karena Al-As teh kan Al-As teh orang tukang maksiat. Nah kuku si Rasul teh di robih namina teh jadi Abdullah. Jadi Abdullah teh putrana Amr, putrana Al-As gitu. Nah, asma apa teh jan dongkap Rasulnya. Ieu teh Abdullah teh kalebet ka Al-Abadilah Al-Arba'ah dulu pernah saya terangkeun. Aya 4 Abdullah ieu teh anu salinting, ieu teh pemuda anu cerdas, ahli fikih, ahli ibadah. Al-Abadilah Al-Arba'ah teh aya Abdullah bin Umar, aya Abdullah bin Amr bin As, aya Abdullah anu kumaha aya 4 nya. Belum baik. Abdullah bin Jubair sareng Abdullah jadi lahnya aya 4 Abdullah anu pemuda anu memang orang-orang cerdas jadi ahli fikih gitu. Ahli ibadah. Nah, ieu teh malih mah kitu nya kan itu di akhir-akhir lebat nanti di 7 Hijriah sebetulnya mah lebat Islam nanti. Hari Ramadhan tak Amr bin As eta mah lebat teh ka 8 Hijriah. Malah lebih awal kene putrana tibatan Ramadhan teh ieu teh ya. Tapi kan akhirnya kan ngali ke Mesir nya jadi Amr bin As teh jadi khalifah gubernur Mesir pindah ke Sam ke Yaman terus pindah di tah ke Mekah kita fokusnya teh di Mekah. Sekitar Abdullah teh yuswa teh pas meninggal teh sekitar 75 tahun usia teh seperti itu. Nah itu salah satu min sigori sahabatnya di bahasa teh. Jadi memang sahabat-sahabat waktu muda masuk Islam teh. Aya kan aya mingkibari sahabat mah orang-orang tua Abu Bakar dan lain-lain Umar. Nah ieu mah anak-anak muda seperti itu. Selisih ya menarik selisih antara bapak dan anaknya cuma 11 tahun. 10 sampai 11 tahun. Artinya Amr bin As nikah nanti ke usia sekitar segitu. Sekitar 10 atau 11 tahun terus nikah. Cowok. Tapi
tapi dah dulu mah aneh jangan dibayangkan ayeuna nya juga Siti Aisyah di nikah ku Nabi 9 tahun tuh kudu aneh dah, mungkin posturnya, mungkin psikologinya, mungkin budayanya seperti itu tidak menjadi nanti udah sepka anak teh pedofil gitu nya tekadinya larinya seperti itu. Contohnya ini antara Abdullah dengan Amr bin As itu ternyata selisihnya sedikit gitu ya, kurang lebih 11 tahunan gitu ya, karena Amr bin As itu menikah di usia muda seperti itu. Nah, Abdullah bin Amr bin As ngadangu gitu ya, Gusti Rasul ngandika seperti berkata, "Saur Gusti Rasul, la yu'minu ahadukum." Lah di dia teh kan nabi nya artinya tidak, tapi aya dua makna ya teh, aya bimana tamnya bimana teu beriman, aya tidak sempurna imannya kan gitu, layu minu teh kan ya. Nah, para ulama memang di dalam beberapa hadis kan banyak layu minu sebelumnya nih, orang dina hadis sebelumnya layu minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. Tala di sini bukan bermakna tidak beriman, tapi tidak sempurna imannya gitu ya. Tidak sempurna imannya. Kategori anu sempurna iman teh kumaha dalam hadis ini gitu. Kategori yang sempurna imanna kumaha sih? Ieu. Tah, nya eta la yuminu anu hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi. Sampai kakeun dia teh menjadikan hawa nafsuna ikut atanapi tunduk karena naon rupi anu dongkap di Gusti Rasul. Ya menarik. Lamun bicara suka atanapi cinta kan tidak lebih layu minum. Ya hatta yuhibba dirinya. Aya hatta yakunanya. Aya hatta yakunanya dianggap tidak beriman teh. Lamun misalkan ieu teh imanna sempurna tatkala aya kesukaan karena hal itu. Misalkan lamun misalkan juga rada hese kan bangun malam kebanyakan kapaksa deh soal tahajud bunuh segala macam gitu kan. Tapi beda tarik karena lamun geus aya memang resep cinta. Kira-kira anu nonton final Liga Champion gitu. Wah, final Liga Champion. Dengan semangatnya gitu ya. Karena apa dasarnya resep kan eta. Nah, jadi kesempurnaan iman itu memang tatkala aya resep, memang itu bukan hanya nanti diperintah atau apa, tapi itu muncul karena resep. Nah, anu sempurna teh gitunya. Ieu tong ilmu ieu teh masih kayak kapaksa karena dijabri. Apa memang orang muncul tina diri urang teh geus resep karena resep we, geus resep karena ieu teh naon perintah Allah. Nah, itu udah lamun tingkatan iman lebih tinggi teh eta. Seperti itu. Demikian pun dengan pembencian kan etanya dina sarangna teh model misalkan kemaksiatan itu bukan hanya karena dilarang, tapi kan mungkin itu muncul teh geus karena benci yukrihu. Ya cenah hiji mualaf teh dia teh asal teh resep babi, resep makan ikan daging babi, wah ngageunya. Begitu masuk Islam dengan nyium aroma babi geus hayang muntah cenah. Nah, eta geus berarti geus benci gitu nya. Geus tidak hanya ieu teh dilarang ku Allah, tapi geus benci muncul teh. Geus muncul dina jiwana seperti itu. Kecakan. Iya, seperti itu. Ega orang mungkin orang Islam lebih luas aja karena orang punya keimanan. Misalkan orang ngalewat ieu teh babi hukum. Kumaha orang nyaman teh gitu kan. Mungkin eta teh munculna tina kebencian terhadap kemaksiatan atau pikeun perdosaan. Misalkan orang masuk ke dunia malam, tuh hati saya juga kekerapokan seperti itu. Beda dengan anu cinta ya, beda-beda lagi gitu. Nah, orang sholat berjamaah dasarnya apa? Dia kewajiban kapaksa nggak apa-apa. Tapi lebih jauh deui tatkala urang teh geus muncul rasa cinta terhadap ajaran Nabi. Iya akan lebih tinggi lagi. Karena apa? Karena itu hari anu sebelum namanya hari cinta kan Nabi itu diperintahkan.
Dan itu banyak yang suka kan ya cinta ayo gerakan cinta Rasul, ayo majelis cinta Rasul dan lain sebagainya. Tapi yang ditekankan di hadis ini, nah coba cinta karena ajaranna. Nah, bicara syariat pun selain itu ya bicara cinta Nabi oke, tapi bicara cinta terhadap ajaran Nabi itu ceritanya lain deh. Itu sebatas perkataan. Tidak hanya perkataan deh. Begitu cinta karena ajaran Nabi bukan. Pas gitu teh, lamun orang akhirnya mah lupa teh dirinya hatta yakuna hawahu hawa nafsu da yang diadukeun jeung tabaan 5 jitu bihi. Cek Nabi kieu, hawa nafsu kieu. Tah, kecintaan ini tatkala si hawa nafsu ini tunduk karena naon anu dibawa ku Nabi. Nah, itu masuk teh. Ieu nah. Lamun misalkan hak ieu can narima kana naon anu ajaran Nabi, pasti muncul pembenaran. Anu atawana masih kene henteu membenci naon anu dilarang pembenaran. Da urang mah da resep kene ieu, resep kene maksiat anu aya. Lah imam bener dah halal lamun suka pembenaran. Ataupun masalah kecintaan gitu ya. Ya tarojol aya perintah puasa misalkan. Hawa nafsu nolak ya, hawa nafsu nolak. Hari anu kudu nama kan dia tabaan 5 jitu kudu nama tunduk si hawa nafsu teh karena naon anu di ajaran Nabi seperti itu. Tapi kebanyakan bukan kebanyakan karena beratnya ini akhir nama si perintah hawa nafsu ditaros we misalkan setuju teh jeung syariat Islam. Oh, iya setuju sih. Cuma Pak ini kalau itu ya hawa nafsu itu muncul teh dulu. Yang mana kurang terek mau nih dipotong tangan. Jika misieun ieu mah kan gitu ya. Padahal teh kudu tunduk ya. Hatta ya kudu hawa nafsu teh kudu tunduk karena naon anu dibawa ku Nabi gitu ya. Itu teh. Seperti itu. Ternyata di dia pentingnya orang teh menundukkan hawa nafsu. Memang hawa nafsu itu secara fitrah udah terinstal dalam diri kita. Disebut tadi syahwat. Tapi kan ini teh hawa teh orang mah jadi diartikan hawa nafsu we. Padahal mah hawa teh nanti kecenderungan hati lebih umum nama. Tapi inna nafsal amartum bisu yang memang jiwa itu memang cenderung karena kejelekan itu ada di diri orang teh. Kecenderungan karena kejelekan teh. Nah, berarti di Islam itu tidak mematikan hawa nafsu potensi, tapi bagaimana mengarahkannya. Bagaimana misalkan di ayat yunalin nasi rubus syahwat minan misal. Kan itu diakomodir ya. Allah teh memang nanti dihiasi manusia itu artinya aya di diri orang kecintaan terhadap perempuan, anak, konatirnya, masuk kendaraan, harta dan lain sebagainya sampai binatang ternak dan lain sebagainya. Ya, tapi memang udah ada kecenderungan hati di dalam diri kita syahwat terhadap hal-hal seperti itu. Apakah harus dimatikan hal itu? Tidak jelas. Misalkan akhirnya syahwat karena perempuan. Solusi syahwat ke perempuan itu satu. Nah, nikah nggak ada yang lain. Apakah ayah masturbasi? Apakah ayah selingkuh? Apakah zina? Nggak ada sama sekali. Berarti solusi semua itu fitrah itu harus disalurkan. Ayat tuh semua nabi semua menikah. Bahkan Nabi Isa pun diceritakan kan memang ayat perbedaan pendapat. Beliau itu menikah dulu katanya seperti itu. Artinya Islam sangat welcome terhadap kecenderungan ayat di diri orang gitu. Bukan untuk dimatikan. Oh pan ieu mah da kumaha pan ieu urang can aya jodoh nah pan aya solusina deui. Nanti saum misalnya. Aku dulu basor yang dia menjaga pandangan dan sebagainya. Itu teh ayat kanal-kanal untuk solusi dan Islam tidak mematikan. Cinta harta kata siapa nggak boleh. Kan itu udah ya cenderungnya. Konatiril kontor tim naga habi wal fidohnya itu masalah harta emas dan lain sebagainya. Sok aja. Tapi bagaimana ayat zakat kita ajak akmal dan lain sebagainya. Kita nyangtingnya itu jadi pondok.
Ya ini nama kadinya lah nya bisi ieu kan. Akhir nama lamun tadi dipungkas ku ayat anu tadi diawaskeun ieu. Fala wa rabbika la yu'minun. Demi Allah mereka tidak layu yu'minun, mereka itu dianggap beriman. Hatta yuhakkimuna fi ma syajara bainahum. Sehingga maranehana teh ngajadikeun hakim terhadap perkara anu mereka perselisihkan. Jadi waktu kembalikan ka Rasul sebagai hakim yang diperselisihkan. Sumalaya jiduna fi anfusihim sampai katen tidak ada merasa dina hati mereka teh sesuatu keberatan. Fi anfus harujun mimma qaditan anu diputuskan ku Gusti Rasul. Wa yusallimu taslima sampai kan dia tunduk ya. Nerima karena kesepenuhna. Artinya begitu aya ieu Islam teh bener kieu cek Al-Qur'an teh kieu cek hadis kieu nafsu kieu. Urang kudu tunduk ka dinya beureuh kitu teh. Sampai kata Nabi didinya mah kodoita nya memutuskan lamun kieu teh lamun anu maling teh kieu ieu mah ekstrim nah kata mana lamun kieu teh kieu apalah contoh nama banyaknya intinya mah ajaran Islam telah menjadi hakim menjadi naon teh menjadi hukum Nabi sebagai hakim nah ayeuna meureun hakiamkeun aya warasatul anbiya harusnya kita tanpa aya negosiasi lagi kita harus menerima. Tidak ada negosiasi lagi. Wa makana lil mukminin wala mukminatin. Henteu pantes keur hiji mukmin lalaki jeung hiji mukmin awewe. Idza qadallahu lamun misalkan Allah mutuskan wa rasulahu jeung rasulullah mutuskan sesuatu, amron hiji perkara ayyaku dalam boleh milih-milih deui nego-nego deui. Ya. Jadi enggak ada pilihan lain. Begitu lamun cek batur mah titik-titik harga mati urang mah hukumnya harga mati. Al-Qur'an dan hadis itu harga mati. Ya, di dia bahasana teh ayyakun lahumul hiyaratu min amri, tidak ada pilihan lain. Enggak bisa pilih yang lain. Urang aja juga ieu leuwih alus ya. Euna lamun misalkan dibanding-banding banyak. Ini Al-Qur'an ini udah ngaropan 300 ayat kudu dihapus atau mana kahaji teh ieu teh pemborosan. Terus salat teh dicokelan kebugaran tentunya seperti itu. Karena apa tidak ada nggak ada ikhtiar lagi makanya dalam memilih hukum Islam gitu, memilih hukum agama Allah ya. Bisa panjang deh mungkin kita lanjut di diskusi dan entahnya kita nyambung ke obrolannya cuman anu kami tangkap tina hadis ieu ya teh bahwa memang keimanan orang akan sempurna itu tatkala kita bisa menundukkan hawa nafsu orang kuno kumang rupa-rupa aturan anu aya di sana ku Gusti Rasul harga mati sudah kopi atur seterusnya karena cara pembahasan anak pendidikan jadi yang kemudian harusnya karena namanya harus hidup untuk tadi maka kang Yogi lah menarik Ustaz Yogi kang Ustaz Yogi jadi dikatakan hawa nafsu itu fitrahnya sudah terinstal ku Allah di manusia. Sementara kebalikannya selama di sisi malaikat kan tidak diinstal si hawa nafsu itu. Nah, saya melihat ada ketidakadilan di sini. Kayak di sisi manusia diinstal hawa nafsu itu, malaikat mantul. Nah, apa sih maksudnya Allah menginstal hawa nafsu di sisi manusia? Seperti halnya Allah menciptakan setan, kan jelas tujuannya. Artinya itu dua hal terpisah berarti ini hawa nafsu dan setan lah. Dua makhluk berbeda ini. Artinya semakin berat jadi manusia gitu. Terus mah aya setan. Terus mah aya hawa nafsu gitu. Jalan tadi di sisi malaikat tidak dibekali dan tidak bisa si hawa nafsu. Nah, saya ingat kita mengenal musuh kita ini
cara terbaik untuk menang lah melawan musuh dan musuh. Ya, kita mengenal baik musuh kita. Ya, ini benar dalam berupaya mengenal musuh kita lah. Anggaplah si hawa nafsu itu jadi musuh. Nah, pertama tadi mereka apa sih tujuannya Allah menginstal hawa nafsu? Tidak terjadi begitu saja kan, ada iseng lah, bicara iseng tema. Ya dalam upaya tadi mengenal musuh supaya orang kenal dulu lah hawa nafsu itu apa. Entong diperangannya terus, tapi kita sendiri nggak tahu yang kita perangi itu apa gitu. Di keseharian ya saya hidup dengan hawa nafsu itu gitu. Di keseharian setiap hari bertarung dengan hawa nafsu itu, bertarung dari keinginan berlebih, itu juga hawa nafsu kan. Tadi godaan wanita, pada akhirnya setiap hari kita disuguhkan dengan hal itu gitu. Apalagi dengan gadget di tangan kita, informasi gampang didapat, dari mulai informasi yang penting dan tidak penting bisa kita gali, bahkan asalnya di teangan pun jadi kateangan gitu. Awalnya kita nyari A, melebar jadi nyari B, akhirnya malah membangkitkan hawa nafsu. Nah, artinya kan kita setiap hari disuguhi itu gitu. Artinya kita setiap hari dipaksa lah, dicekoki untuk mengkonsumsi tema. Akhirnya tidak bisa dihindari. Ya, setiap hari kita berjuang melawan hawa nafsu gitu. Entah apapun bentuknya ini. Nah, balik lagi pertanyaan tadi, maksudnya Allah menciptakan, menginstal hawa nafsu di sisi manusia. Kenapa sih? Kenapa malaikat tidak dibekali itu? Pertama, tidak ada hubungannya dengan keadilan Allah yang pertama. Ini sangat tidak korelatif dengan keadilan, karena pertama harus diketahui bab tujuan lah. Kan orang mampu bisa ada lihat tujuan orang diciptakan adalah ya'budun, orang jin makhluk berjina yang saya lihat ini. Nah, untuk sampai karena tujuan eta itu tidak akan mungkin adanya ibadah tanpa adanya hawa nafsu. Karena apa? Jangannya seperti itu. Di mana nilai ibadah orang kacaritakeun ke malaikat kana surga? Ada cerita. Kita keadaan Allah. Oh, malaikat Ridwan ngajagaan surga unggul. Oh, malaikat yang berada di neraka. Jaga neraka. Dan memang tujuannya itu. Nah, untuk sampai ke tujuan tadi, Allah dikasih supaya ujian lah, bentuk ujian. Yang terinstal di dalam diri kita itu dua hal, ya, nafsunya, nama ujur awal takwa. Itu dua nana kecenderungan iya bisa muncul tergantung yang mana yang kita pupuk. Tatkala kita pupuk yang satu, berarti menguat, yang satu yang lain akan melemah, otomatis seperti itu, akan melemah. Ya, artinya begitu bicara tujuan, untuk sampai tujuan kan perlu media, alat, tool dan lain sebagainya supaya nyampe tujuan tadi. Salah satu alatnya itu ada hawa nafsu. Kenapa ada gedung? Karena ada hawa nafsu. Kenapa hawa nafsu kan sangat-sangat bukan untuk dimatikan,
sekali lagi hawa nafsu itu bukan untuk dimatikan, tapi bagaimana hawa nafsu harus menjadi alat mencapai tujuan. Artinya di sini jadi ya sesuai porsinya hawa nafsu anu terperlukan ya kan, jadi nanti dina Yusuf ya surat dina ayat innan nafsa la ammaratun bisu, kecenderungan kecenderungan karena tapi ilama rohi tapi lamun ku Allah dibimbing, artinya orang menggenjot anu takwa tadi, dia malah dominan, malah jadi dominan terhadap kita si hawa nafsu tadi, malah itu menjadi batu loncatan, menjadi malah akan lebih cepat namun dipergunakan sebagaimana mestinya. Misalkan nafsu syahwat, nafsu seks lah ya, syahwatnya bukan syahwat, semua syahwatnya karena nawan, cuman misalkan karena nafsu seks. Wah, Allah teh dikasih tah lu iya nanti gerbang nanti nikah. Apakah cuma untuk menyalurkan seksual? Ya tidak lah. Jadinya muncullah nanti mahabbah, warahmah, ya, mawadah, warahmah, terus ayat keturunan yang bisa melanjutkan dan lain sebagainya. Itu teh mulana mah kalau coba lamun teu bisa punya nafsu itu gitu nya, teu punya nafsu itu. Malah aya madaran yang lain. Ya. Hawa nafsu. Mulai konsepnya si hawa nafsu tadi berarti bukan dihilangkan, bukan dihilangkan. Terus tadi si malaikat tidak masuk surga, apa namanya? Saya melihat artinya pemeran utama itu berarti manusia ya. Tadi malaikat mah hanya jadi penjaga pintu surga. Cicing di pintu surga itu dengan kasus gitu ya. Ini artinya si pemeran utama itu manusia berarti kan? Binatang hanya sebagai aksesoris kan, hidup akhirnya mah seperti itu ya. Jangan di luar sana teh ayo Merkurius, Venus, Barado gitu. Ibu dengan kursa uprit, tapi itu papais ke orang. Itu non artinya yang besar-besar itu dibanding yang kecil. Daya mikrokosmosnya, yang makrokosmos itu buat diteliti saja kan. Walau alam ya kehidupan yang lain, tapi kan jelas mah di Al-Qur'an ge jin jeung manusia kan jadi saring nanti, jadi pemeran utama nanti seperti itu. Yang lain adalah alat pendukung untuk terciptanya tujuan, yaitu beribadah kepada Allah. Kalau bicara tasawufnya asal Allah sendiri, Allah yang dikenal, apa itu namanya pasti udah mengenal ilmu tasawuf seperti itu. Betina tujuan Allah terhadap manusia itu untuk beribadah, dan salah satu alat untuk tercapainya tujuan tadinya itu diciptakanlah hawa nafsu. Walau menurut hawa nafsu, di mana menilai sesuatu ibadah atau tidak. Artinya si hawa nafsu itu challenge-nya berarti. Celeng. Ini lamun ayeuna bener rukun Islam lah nu gampangna nu rukun Islam nu kalima. Lamun urang ayeuna tidak dikasih hawa nafsu jigana moal aya hasrat jang ngumpulkeun dana jang ka haji, terus ayeuna aya kahoyong ayeuna nu deket lah ayeuna misalkan aya ngumpulkeun jang domba kitu nya. Jigana moal aya hasrat kadinya, moal aya hawa nafsu kadinya jigana. Namun tadi dorong ku hawa nafsu. Yang berbanding lurus dengan ayeuna si hawa nafsu tadi diarahkan sesuai jeung porsi nama jigana nyaman-aman saja. Walaupun nya godaan pasti aya wae. Itu geus ngumpul tujuanna mah jang ka haji sih. Tapi aya hal anu lain yang mungkin kagak pasti kuno lain. Tapi di sisi lain kan orang udah niatnya mah udah ada gitu, dengan hawa nafsu tadi. Mun enggak ada hawa nafsu mah jigana mau menggebu-gebu orang jangan naon dipikir-pikir masuk ayeuna. Ngudang haji dengan biaya anu nya segitu mahalnya lah, segitu tingginya, ataupun anu deketna eta misalkan nya zakat oke misalkan orang teh di hawa nafsu anu meureunnan moal hayang zakat jigana gitu. Hare-hare we. Kalau puasa pokok sabakul bea. Inget aduh, minum mah encan. Ingat manten. Jangan minum misalkan. Coba gak ada. Cuman maksudnya teh, apakah itu jadi batal?
bukan masalah makannya, bukan masalah kenyang tidak kenyang. Masalah orang ngelawan hawa nafsu. Maruk kurang bapak terus, maruk dalam hal segala macam. Harta tepira ngeluarkan nanti 2,5%, berat kan minta ampun. Aya hawa nafsu. Ngeluarkan zakat sabar aja 100.000. Tiluan, ya kita kilo per. Udut. Hal betul. Ya, tidak semua teh karena hawa nafsu. Coba tinggal coba semua teh karena akhirnya teh orang memerangi hawa nafsu orang. Kurban. Ya, tinggal filosofi nih. Ke haji semua kan ya. Ya nafsu kan harta tadinya lah menjuyi dalina teh ke perempuan, ke harta, ke anak coba. Anak tuh bisa jadi fitnah, bisa jadi nama segala. Bagaimana orang memper kata Nabi mendisikan supaya terlihat karena lamun dia bahaya. Kan gini kawan nafsu itu bagi-bagi. Tuh. Yang ngawon, yang saya kawan nafsu. Ya, apa yang terjadinya di antawisna gitu. Ya. Di Al-Quran lah hampir semua begitu disebut hawa, manit taba hawahu, ini kayak hawa pasti identik dengan negatif. Walaupun secara awam, secara kata, secara bahasa itu kan kecenderungan hati umum kan, mereka bagus kan. Tapi begitu hawa nafsu, hawahunya hawa itu pasti identik dengan negatif. Nah, konotasinya kan konotasi. Baru nanti dia rinci kayak nafsu amar, lawama. Tapi kan misalnya nanti karena ulamanya mengklasifikasikan iya mah misalkan ke perempuan lebetna karena naon kita bayangkan seperti ini karena harta karena naon habis seperti itu. Artinya pemeran utamanya mah pemeran utamanya itu berarti manusia ya. Nggak, tadi malaikat mah hanya jadi penjaga pintu surga. Cicing di pintu surga kan bukan kasus ya. Ya, artinya si pemeran utama itu manusia berarti kan? Binatang hanya sebagai aksesoris kan, hidup akhirnya mah seperti itu ya. Cenah di luar sana teh ayo Merkurius, Venus, Mars, barang gitu. Ibu dengan kursa uprit, tapi itu papa es ke orang. Itu non artinya yang besar-besar itu dibanding yang kecil. Daya mikrokosmos ya. Yang makrokosmos itu buat diteliti saja kan. Allah alam ya kehidupan yang lain, tapi kan menjelas mah di Quran lagi jin jeung manusia kan jadi saling nanti jadi pemeran utama nanti seperti itu. Yang lain adalah alat pendukung untuk terciptanya tujuan yaitu beribadah kepada Allah. Kalau bicara tasawuf asal Allah sendiri, Allah yang dikenal, kayak itu banyak pasti udah mengenal lah ilmu tasawuf seperti itu. Ayah Hawa lumayan tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Adalah diucapkan oleh Nabi itu Hawa. Hari Hawa predikatnya gitu gawe Hawa. Inna surah Al-Kahfi alladzi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata bimakna as-su'al ma amal ihsan wal ikhlas. Dia cerita ditaros amal teh halus teh saya teh didasari keimanan teh bukan hanya itu ikhlas teh. Kayu kenapa di dalam amal itu nanti ada kata ikhlas. Nah, ikhlas mah berkaitan sareng hawa. Lamun jelema lempeng-lempeng wae lempeng ngaran an-naji'ah malaikat yang mencabut. Wan-naji'atu ghadqa wan-nashiqatu nasqa. Demi malaikat yang mencabut dengan lemah lembut. Tapi ada demi malaikat yang mencabut nyawa dengan bengis set gitu. Kenapa dia diciptakan seperti itu? Tujuan karena malaikat tidak ada nafsu.
nafsuna malaikat tuh bengis ngahaja. Nah, nafsuna bengis ente gitu. Bager moal. Makana malaikat zabaniyah lamun keur nyiksa eta teh teu aya hampuran beledak gitu. Lamun jelema keur gorokan ketika manusia sedang berteriak ya hanan yang mana akhlak perasaan wah dihantam gitu. Mana Quran fadzuqu azab, rasakan azab. Walan najidakum, dan tidak akan kami nambah kalian illa azab, kecuali lebih nyeri tibatan nyeri. Tapi dengan adanya rasa hawa tadi, nah dia pertama dicek amal nanti amal soleh teh lamun amal teh nu diawali ku iman teh. Nah, pertama lamun diawali ku iman, guys, hade berarti iman ke Allah. Yang kedua, amal. Nah, saya tuh da iman ke Allah kan lamun amal teh saya teh kata goreng amalna saya teh oh saya. Terakhirnya ikhlas teh mukhlis karena Allah teh gitu. Dengan adanya nafsu kadang manusia nu ikhlas ada gitu. Ieu makana ahsan amal. Kayak punya Allah teh mana ahsan amal. Nah, tertarik teh hadis nu tadi arba'in eta teh nya usul mah li usuli tabi'ah rasul. Hadisi usuli tabi'ah li rasul wajibat tabi'ah rasul. Hadis itu asal nama nerangkeun kewajiban mengikuti rasul gitu. Maka nanti kan aya mufaraqana aya anu perbedaan antara mana mengikuti rasul mana mengikuti rasul. hatta yakuna hawahu tabaan tunduk nanti mengikuti si hawa nafsu teh mengikuti lima jitu bihi naon anu geus datang ka kaula ya naon rupi anu geus datang ka kakang rasul. Artinya teh alat menentukan hawa nafsu adalah syariat yang dibawa oleh Rasul. Jadi orang gelut jeung hawa nafsu make naon tuh senjatanya aja eta syariat Islam. Da kamu eta mah akan yang cerita kamari hari ieu teh fitrahna teh urang teh support teh ku syariat. Lamun lauk fitrahna dina cai diangkat pae, lamun cacing dina taneuh diangkat pae. Ieu lamun burung dikana caikeun pae kana taneukeun punggung. Jelema mah fitrahna teh aya dina dinul Islam, aya dina syariat Islam. Makana lamun teu di nanti teu ikut kana syariat Islam eta teh kaluar tina fitrahna. Moal bener hilupna. Kakara pekan deh jika cacing dina luhureun taneuh, jika lauk dina luhureun cai. Akhirna pae da malah. Ya pae naonna? Lauk di darat. Lauk di darat. Pae jiwana, pae jiwana. Walaupun secara kasat mata mah Masih hidup. ketinggalin teh mewah, cuy ya, terus senang gitu nya. Jadi zombie. Zombie. Yang beres. Ya, bisa bener pun. Laki-laki. Fotonya modal tadinya syahwat kan syariat Islam nikah. Zakat, aya sedekah, aya infak itu kan syariat dalam rangka menurunkan hawa nafsu. Menyalurkan hawa nafsu. Hari di luar syariat Islam itu aya don paling. Ada Don yang itu tina hawa nafsu inna ba'da dzoni ismun kan kebanyakan tina don mana? Dosa, akhirnya perdosaan misalnya. spekulasi. Mual tepat lah, mual setepat anu aya dina Al-Qur'an. Sehebat apapun konsepna, teorina. Teori masalah komunisme lah orang bicara Karl Marx-nya atau Leninisme. Itu begitu. Si eta apa Sujiwo Tejo. Oh dia kan enak terpira teh tadi Habib Ja'far kan. Ja'far apa? Masih muda ya Habib, tapi milenial bahasana belum kuat tapi mantep gitu. Alhamdulillah ya acara sahur tiap subuh. Pemuda tersesat. Si tak Si eta teh dulu nanti sempat ateis lah Sujiwo Tejo teh. Make kunaon make asup kana Islam deui make jadi Islam. Baheula kolot urang mawon cenah cek Sujiwo Tejo.
neneangan konsep kumaha cara nguburkeun mayit, kumaha cara mulasara mayit, eueuh dina ateis teh. Eueuh dina. Aya teh dina Islam artina berarti Islam teh meureun teh nguruskeun segala hal, menyeluruh. All in. Apa? Itu syariat nu lain aya teu ngumpulkeun anu baik katanya ieu tolong lah misalkan agama aya mungkinnya yang lainnya. Tapi lamun ateis kan teu nguruskeun naon. Aya nu dibeuleuh, aya nu dinaon segala macam gitu. Tapi minimal aya aturanna lah. Kecaprak-caprak. Seperti melalui nyebar agama seperti itu. Dan anu paling tepat karena semua agama ada tapi anu diridhoi kan masalah. Dia orang Islam. Dan diridhoi itu paling benernya iya Islam. Kalaupun misalkan di Kristen kasih sayang bagus, tapi dia tidak diridhoi kalau Allah udah expired, udah nggak berlaku lagi. Itu karena syariat Islam. Jadi bersyariat Islam itu adalah harga mati. Kalau saya ningali tina ieu mah orang boleh mendengarkan orang anu membuat pembenaran. Ini sudah tidak relevan, ini sudah apa? Wah, yuk, kiraku kudu partai. Tapi sok we lenyepan kembali. Mana sih nu lebih mantep gitu lah, orang coba jadi tantang saasurat misalkan nggak ada doang. Itu mau nonton YouTube. Kamu hari tonton dan jadi upload, ya rek nonton, aja di upload deh. Kumaha teh? YouTube-nya can aya. Can diedit. Tapi tadi anu teka tinggalin nanti kan imannya. Tadi anu Cikang Ustaz Hasan mah pas meninggalnya atau ditampina amal. Apakah dia teh beriman atau tidak gitu kan ya? Hasil akhir. Dia teh beriman atau tidak? Terus kan berkaitan dengan tadi tujuan untuk beribadah. Apakah dia teh beriman atau tidak? Apakah dia teh beramal atau tidak? Apakah amalnya baik atau tidak kan gitu tadi tanya. Selanjutnya apakah dia teh ikhlas atau tidak gitu kan? Hanya mengerjakan kepada Allah atau tidak? Nah, pertanyaannya Irtinya tadi kemenarikannya, sekarang pertanyaannya, dikala orang baik tadi tidak beriman, statusnya kumaha? Kemudian ketika setelah beriman, nah kebaikan yang dulunya bagaimana? Nah, eta pirtinya ini mah. Jadi ketika belum beriman statusnya bagaimana? Ketika mati misalkan tidak membawa iman, udah pasti merenya kebaikannya tidak terangkat, tidak terbawa. Nah, ini mah udah orang baik tapi belum beriman ketika menjelang mau ke ajalnya atau enggak tahu lah beriman beriman iya kieu geuning urang teh hirup teh salah geuning gitu kan ya. Nah itu si statusnya bagaimana? Terima kasih. Jadi jika orang-orang anu non muslim merenya beramal gitu. Kafir lah. Hari Tanu Sudirjo bikin masjid merenya. Tapi beriman heula masuk Islam heula. Ya tepan beriman teu beriman. Oh, teu beriman. Oh, kasus pertama. Kasus pertama Hari Tanu Sudirjo ngabangun masjid. Amalna kumaha meureun ke? Apakah dibangunkan masjid oge di ditu itu bener? Yang pertama tentang ketertarikan, sebetulnya mah dari masalah ikhlas jeung hate itu wilayahna orang tidak bisa menilai punya Allah. Tapi nu puguh mah dia hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi. Eta nu penting ulama tanan. Yang penting dia ikut karena syariat Islam lah. Ikut heula we secara dohir, da hukum mah vakum bid dohir dihukumi ulama-ulama kasat mata nama. Dia masuk Islam, dia ngajakin sholat, dia zakat, dia puasa, dia haji dan lain sebagainya. Itu udah sip. Itu
Muslim. untuk kita menilai, karena sulitnya untuk menilai ke kedalaman itu. Pertama itu. Kedua, iman, status iman itu untuk menentukan poin. Ya biasa nu diobrolkan. Ya. 0 itu tidak makna kalau di depannya nggak ada angka hidup, tidak ada angka 1. Kebaikan 0, hiji we gimana nih? 1.000, 100.000, 1.000.000, 1.000.000.000 jadi bernilai. Tapi cabut teh hiji gimana? Kebaikan apapun nonsen, tidak bernilai sama sekali. Karena apa? Amal itu naik karena iman. Amanu amilu soleh. Iman heula nu diutamakeun mah. Selalu seperti itu. Ya ladin amanu kutiba alaikum, saya puasa rek 5 bulan berturut-turut tidak ada imannya dulu. Tidak ada. Jangan orang beriman itu bermasa kudu puasa. Cuma Jangan orang beriman berpuasa. Itu itu beriman. taruhlah misalkan itu aya nu ngilu-ngilu ning artis rasa puasa. Aya apa di syariat, bukan syariat. Di agama nu lain pun berpuasa, misalkan di Puasa, ya. di Hindu, Buddha apa naon lah. Berpuasa juga kan sama. Tapi itu tidak akan bernilai kan, tidak ada nilai. Nah, kemudian kasus selanjutnya begitu non muslim beramal kebaikan, tapi kan itu bukan amal solihat ya. Hari solihat mah aya amal baik, aya amal soleh. Hari amal soleh mah kahiji sesuai dengan aturan jeung bermanfaat gitu. Bermanfaat gitu. Hari amal soleh mah, hari amal baik mah apapun tapi tidak mesti sesuai dengan orang Kristen melakukan ngasih bantuan amal baik, tapi belum tentu amal soleh kan gitu. Nah, jadi amal baik yang pertama dilakukan, kemudian di akhir-akhir dia beriman. Apakah amal baik yang sebelumnya bisa dikatakan amal soleh apa tidak gitu ya? Dan hari banyak keterangan nama begitu masuk Islam itu di nol deui nya di putihkeun deui gitu. Tapi hari untuk pertimbangan Allah ke belakang bisa saja tetap statusnya hari kamari mah beramal dia lain dasarnya lain karena Allah. Ebroan ya bro. Dan apa? Iya sih nolong. Nah dia karena hayang dipuji, karena apa? Karena agama manehana. Karena Yusuf lah. Karena Yusuf. Hah? Karena Yusuf. Karena Yusuf lah. YouTube. Oh YouTube. Nah, bisa. Gitu. Ya kan jadi lu bisa ngaitkan jadi amal apa tuh? Kan iman. Jadi apapun kebaikan dia dilakukan tanpa iman, berarti lamun teu karena Allah karena yang lain. Apakah bisa diterima kalau tidak karena Allah gitu? Karena Logika tauhid. sederhana. Hah? Karena tauhid. Karena tauhid bisa. Tambah kesel. Sama Ah, sebel. iya mah iseng ya tuh mah. Sama kesel. Kang Yogi. Ngabuburit lah. Emang mau begitu ya amal lah. 100 juta. Berapa ada sama kesel. Ya, Ya mah 100 juta we micen ieu lah. Gampang leuwih cen sama aja. sebel gitu. Ngepaskeun ieu di rekening. Tah ya. Aduh 100 juta yuk aing karago komana ya amal lah. Ya. Karena kan tadi lamun tadi bicara ikhlas, pengertian ikhlas itu kan memurnikan keesaan Allah, ikhlas itu. Jadi ikhlas itu bukan karena orang Tidak tanpa pamrih, bukan tanpa pamrih, bro. Pamrihnya hanya untuk Allah, ikhlas itu kan. Ikhlas itu pamrih hanya karena Allah. Berarti Beramal. orasan. Berarti orasan. Ngasih jeruk ini disebut ikhlas, lamun karena itu ke dalam rangka mencari ridho Allah. Ya makanya lagi. Karena Jika lain kan ya. daripada baru rupi mah. Jadi Hanya akal. Bari mah. Kalimat Allah. Jadi hanya akal. Jadi hanya akal mau jeruk. Apalagi kieu cenah. Mau mana naon? Bisa dahar di iman. Ya, mungkin ada pendapat yang lain ya kan. Ari-ari saya lebih kadinya ya karena amal itu pasti karena iman itu sangat berkorelasi. Nggak gantung pisan. Nempel pisan. Namun itu karena Allah berarti karena yang lain. Nggak usah lebih detail lagi.
di Cianjur teh aya City Mall, City Mall. lain Oh. kapir anu akam Oh, Aduh. Masuk aja. si akam teh nya baheula Cincong ya. sok ngarean eta ngarean samping dina kaajengan itu anu tokoh teh anu tokoh Oh. Tempat terkenal. kayu samping teh marahan BAS lah. Estek. gitu. Sampai ke aya nu maakeun gitu. Apabila terbang lah ya. Mudah-mudahan masuk Islam gitu. Hmm. Sampai ke aya nu rezeki atuh kam mana teh masuk Islam cenah. Kalau mana masuk Islam mana mah kaya teh di dunia jeung di akhirat. Cuma amal mah nu baheula aja nu alus tah asal mana masuk Islam dipikirkeun ku Allah. Gitu. Jadi Bisa jadi. nanti kurang kangen tanya gimana eta sanad hadisnya eta teh cenah diasupkeun di termasuk amalan baik lamun anjeunna muslim masuk Islam pasca Islam amal-amal solehna ditulis ke Allah terus sebesar acan Islam amal-amal soleh nanti dilebetkeun Tabung. ditabungkeun beda jeung muslim lamun kharaja fi muslim murtad Apa? kalau jelema murtad mah amal anu alus dibeak mana murtad sabaraha tahun tak asli Islam sholatna aku dikodo saumna aku dikodo dia terus ku dipidiahna loba gitu Imam An-Nawawi dina kitab Sittina Masalah apa itu jadi ayeuna mah Ibrahim saling buka Islam tah Ya. saya tak eta lamun main asup di Islam wayahna saum ayeuna ku dikodo lamun main keluar Islam nang 2 tahun berarti kudu 2 tahun. kudu mayar jeung fidyah di kamana gitu karena kodo urang geus liwat 2 tahun berarti itu tambahan itu eta lamun salatna anu 5 waktu sabaraha waktu tah kali sabaraha minggu kali sabaraha bulan kali sabaraha tahun salat deui gitu eta mun Islam keluar gitu. Oh, nah, Kita kan sebagai penghargaannya. ya. Menghargainnya. Iya. Makanya etanya nanti para ulama ya, masih ada kitab tadi Sittina Masalah nyarahan karena hadis tolakul ilm fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tolabul ilmi ari minari ilmu teh fardhu wajib eta teh at-ta'alluqu fardhunya at-ta'alluqu ta'alluqu ma ma'rifatin ala amalin anu ta'alluq anu ta'alluq anu ngait karena perintah-perintah anu dilaksanakeun gitu wajibna teh jadi anu disebut pardu di dinya teh anu kudu anu bari di bareng kudu makrifat nih lain apa lu di bareng makrifat anu perkara-perkara anu dititah di orang ku Allah nu bae diamalkeun kama fi salat, zakat, saum. Makanya ulama nyimpulkeun ning tilu anu wajib ayeuna teh ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Padahal mah eta mah global hungkul gitu. Global proses. Engke dirinci dina fikih dirinci dina bab salat ente apa acan bab salat bab dina tah. Terus dina wuduna karena engke aya kita ya soal satu acan salat bener, wudu bener teh gitu. Tak berarti perkara belajar wudu teh bener fardu kudu tiasa. Hukumnya di fardu ain mempelajari wudu. Lamun teu acan apa kumaha cara wudu wajib diajarna ain. Lamun di dieu hari Kamis teh aya bab ngajarkeun wudu, geus apa teh bab teh diajarkeun wudu, geus apa. Heh urang teh apa wudu teh kumaha nya? Tah, maka dosa teh datangna ka dieu gitu. Di perincian nanti teh. Terus dina salatna, dia teh keur ngabahas salat di hari itu di bejaan. Si eta can apa? Mana nya nu ngabedakeun rukun fi'li, rukun qauli, rukun qalbi, can apa lain? Hepit teu datang kadi, tak eta dosa teh gitu.
eta lu perincian itu geus sadayana termasuk dagang di dieu teh nangkeun dagang nih kan dagang fikihna dieu teh di malam kami teh aya nangkeun euy aya mah atijarah si eta teh sana apa kumaha nya ijab kabul kumaha nya nu dimasukkeun eta teh harta berlebih jadi kumaha dieu teh aya nu nangkeun hek teh tetangga dieu tah dosa itu beda lamun ada orang geus apal eta mah dongkapna eta mah fadhail gitu ganjaran gaduh gitu kan lamun ningakeun teu dosa manu podcast dongkap fadhail gitu sadayana oke teh tauhid oge sami di tauhid bab mana yang can apa bab qada misalkan bab misalnya bab qada sareng qadar maksudnya bab qada sareng qadar Allah teh kumaha mahulna teu apa ilmuna di dieu nangkeun tauhid bab eta teu datang dosa. Allah a'lam. Lamun anak kecil melakukan kebaikan. Nah, Jadi ganjaran itu buat anak kecil tadi. Biasanya kan dalam sebuah amal Ya. itu ayat syarat. absah Ayat syarat sah. Begitu orang pasti anu dulu utama kan pertama Islam, balik berakal gitu. bacanya Baca Islam atau minimal lah misalnya Balik. kan syaratnya teh nu kahiji niat karena Allah. Kedua ngahlakeun anu wajib baginya baru yang sunat gitu. Artinya tadi saya melanjutkan untuk karena didasarkan karena Allah gitu. Karena tatkala didasarkan karena yang lain yang jadi amal tidak jadi amal. Kalaupun misalkan ayat kebijaksanaan dari Allah misalkan karena dia dulu kan orang lain itu ceritanya lain ya ceritanya yang lain karena itu udah wilayahnya wilayah rahmat sama rahmat Allah bukan masalah amal gitu. Tapi hari-hari beramal ada syarat dan ketentuan ya. Dalam sebuah amal itu ada syarat dan ketentuan. Jangan Islamnya wayahna. Jangan Islam dan wayah. Tapi lo geus pernah Islam keluar kita lain deh ceritanya tadi teh membab murtad kan murtad. Jadi saya sih lebih cenderung karena memang nanti acuan nanti karena tadi beramal itu ada syarat dan ketentuan. Berarti kalau belum terpenuhi syarat dan ketentuan ya tidak bisa diterima kok Allah. Itu sekonyong-konyong gitu. Guys, itu babaturan. Karena kalau tiap orang juga bisa sholat, Fatihah hafal, sholat bisa atau orang sekolah nanti di sekolah biasa kan sok diajarkan di SD misalnya. Ya kan, murid istri saya teh Hindu, di sana mana teh. Hafal kene manehanana ieu bacaan sholat, ieu bacaan sholat. Tibatan babaturan anu Islam. Dan memang tiap hari kan diajarkan nya di nanti di juga diajarkan doktrin di doktrin tapi tetap jadi ini tidak keluar ge iya we aya sih ketertarikan dia pernah pakai kerudung kan ku bapana kan dari hese Di Sumandi di Sumandui seperti itu. Tapi dah anggar aya syarat dan ketentuan untuk diterima atau tidaknya amal itu seperti itu. nah tadi kayak anak kecil gitu ya, anak kecil berbuat baik kan pasti ada menteama contohnya misal apakah itu diajari secara langsung atau tidak langsung oleh orang tua misalkan. Akhirnya kan ada bab pengajaran amal yang mengajarkan anaknya gitulah diajarkeun teh ya supaya jadi amal jariah cek teh mah ke orang tua nama. Ketika si anak itu mengamalkan sebuah kebaikan tapi belum balik Kapan nyebutnya? nah itu maksudnya teh apakah udah termasuk amal jariah belum itu teh gitu ke orang tua anak atau bahkan mengajarkan kamu kafir. Itu kan punya kewajiban. Begitu melaksanakan kewajiban itu dia mendapatkan pahala. Ya ilmu membawakan kebaikan anak itu kan hasil dari
ikhtiar dia mengajarkan ya, sehingga seseorang itu berbuat baik. buahnya Ya tuh pantas bisa nomor orang tua kebagian. Tapi si anak kecil tadi tahapan belajarnya, tahapan belajar itu belum kayu kataklif, belum kabebani. Kalaupun tidak dosa, belum kataklif. Jadi kalaupun ada kebaikan yang muncul itu buat yang ngajarkeun ataupun yang menyurahkan, walaupun diajar pengobatan kan ini inisiatif orang tua, otomatis ke orang tua dong. Nah, ayeuna kan non muslim itu mah ganjaran dakwah, ganjaran ikhtiar orang supaya orang lain masuk Islam. ngajak Ya sih, ada lamun misalkan itu jadi Islam akhirnya teh jika misalkan Musa ngadawan Fir'aun akhirnya kan termasuk Islam ya. Tapi apakah tidak mendapat ganjaran di dakwah Nabi Musa gitu? Kan ganjaran ikhtiar dia untuk berdakwah. Itu masuk Islam atau tidak mau masuk Islam. Kalau masuk Islam jelas jariah. Kan setelah masuk Islam dia beramal. Beramal dia itu atas dasar tadi karena kurang didakwahan wasilah orang untuk supaya dia beramal. Jariah dong. Kamu tempat itu karena udah ayah-ayahna pasif income lah pasif income itu namanya bika dia MLM lah anu teu beriman jadi beriman oke sama berarti. jelas itu Maksudnya teh kan aya nu bentuk orang malah. dosa jariah. Nah Teh kan tadi mau antara kafir ke Islam gitu nya. Tadi mah kan aya nu cara sholat jadi sholat gitu tah gitu. jelas jariah tuh jelas jariah kan nanti idah mata minggu tahu itu salah sih ya ayo sodako jariah ilmu bermanfaat ilmu yang tak mau bi yang awalnya apa kata ilmu yang tak mau bi yang mendoakan tapi aku boleh ngajarkan anak soleh itu mendoakan mah anggar we jong mendoakan awalnya soleh ya dukulahu kan kita kan kudu loba anak teh berarti ya. jelas itu jelas pada si contohan 5 anak 7 Kangjeng Rasul 7 putrana. oh pada 2 ada ibadah sih lagi tapi kan Bang Imam Rasul kan anu ujung menang nama mau hiji jadi Fatimah. Tapi pantas keluar lah. terus tahu adalah kemarin yang tanya yang bagus sama 12 tong apa kagok